Bonjour à tous. Pare polorit, J'espère que vous allez bien ce matin. usamlavek, aisor. Pour ma part, je suis content de vous voir comme toujours. Ինչպես ամեն անգամ ուրախ եմ ցեզ հետ լալ, ցեզ տեսնելու։ Et ce matin, pour introduire mon message, j'aimerais juste... pardon. Pour introduire mon message, j'aimerais juste donner un petit témoignage assez court. Կուզեմ սկսելան առաջ բզդիկ գարջ վգայություն մտալ։ C'est vrai que quand j'étais un peu plus jeune, j'étais un peu complexé par rapport à ma foi chrétienne. Եվ ավելի երդասարդ էի, քիչ մի կոմպլեքսներ ունեի իմ հավատքի մասին։ Parce qu'en grandissant, il y avait un phénomène que je constatais de plus en plus. Ասած մեզնալով բանը գտեսնեի աշխարհի մեջ։ Et c'est quelque chose que j'avais pas forcément vu quand j'étais enfant. Եվ ասպանը չէի գիտեր երբ բզդիկ զավակ էի։ C'était l'hostilité que pouvaient avoir les gens vis-à-vis de la foi chrétienne. Ինչեր ինչպես մարդիկ հագարակ են քրիստոնյա գրոնքի հավատքի թեմ։ Et j'entendais beaucoup de critiques en disant que c'est une foi qui est obsolète, Եվ շատ մարդիկ գսեն, որ այս գրոնքին սկզբունքները հին են, անցած են, այլևս գոյություն չունին։ que c'est une religion qui a 2000 ans. Եվ 2000 տարի ունի այս գրոնքը։ Et donc, ce sont des croyances qui ne sont plus compatibles avec le monde d'aujourd'hui. Եվ այլևս այս հավատքը գապ չունի այսօրվա աշխարհի հետ։ Et surtout que les chrétiens sont souvent des gens intolérants. Եվ մարդիկ գսեն, որ հավատացյալները կոց մարդիկ են, ուրիշները չեն ընդունիր, բաց մարդիկ չեն։ Que c'est des gens fermés Այս կոց մարդիկ են հավատացյալները։ et qui n'acceptent pas certaines communautés. Եվ ուրիշ մարդիկները չեն ընդունիր։ Et c'était quelque chose qui me complexait beaucoup parce que les gens avaient une image un peu des chrétiens et de la foi chrétienne comme étant des gens mauvais. Եվ ասիկա ինձ շատ ցավ գբաչարել, վասնձի մարդիկները քեշ բատկեր ունեին Et ça, հավատքին եւ քրիստոնյաներուն։ et ça entrait en conflit avec tous les enseignements bibliques que je recevais. Եվ ասիկա հագարակ էր ինչ որ գարտայի, ինչ որ գսեին հավատքի մասին։ Parce que c'était des enseignements qui parlaient justement de l'amour. Ասած եկեղեցի մեջ ինձ սերին մասին գկարոզեին։ Qui parlait de l'amour de Dieu. Աստուծո սերին մասին գկարոզեին ինձ։ Et donc, à cette époque-là, c'est vrai que je n'osais pas trop dire que j'étais chrétien. Եվ այն adեն ես շատ չի ուսեր որ ես հավատացյալ եմ։ Et vous savez, ce qui m'a le plus étonné, c'est que je me suis rendu compte que parfois, je recevais du soutien de la part de personnes auxquelles je ne m'attendais pas. Եվ ինչ հետաքրքիր էր, ես օգնություն կստանայի այն մարդիկ, որ չէի սպասեր։ Quand je disais que j'étais chrétien, je recevais plus de réactions positives de la part de personnes qui étaient de confession musulmane. Ավելի շատ մուսուլմանները ինձ հետ էին, ինձ կկաշարերեին, որ Աստծո գավադայի։ Tandis que les personnes qui avaient les réactions négatives, c'était souvent les personnes qui étaient athées. Եվ ավելի խիստ մարդիկները աթեիստներ էին, անոնց որ բոլորովին չեն հավատար Աստծո։ Et le problème dans tout ça, c'est que ce phénomène ne va pas en s'arrangeant. Եվ ասիկա խնդիրի որ այս բանը այս վիճակը ավելիով քեշ կերտա։ On voit que les gens sont de plus en plus virulents contre la foi chrétienne. Շատ ավելի շատ մարդիկ կա որ ադենով հագարակ են մեր Et հավատքին ça peut մասին։ être difficile pour nous en tant que chrétiens de dire ouvertement justement qu'on est chrétien. Եվ ասիկա մեզի արկեր գրնալար որ մենք պատսևով ասենք որ մենք հավատացյալ ենք։ Et ça peut même décourager certaines personnes de parler de Dieu. Եվ մենք գնանք հուսապ լալ մեր վկայության մեջ։ Du coup, j'aimerais vous lire un passage biblique. Ուրեմն բիդի գարտանք Սուրբ Գիրքի մեջ Il s'agit du psaume 2, Սամոս 2, psaume chapitre 2. Սամոս 2։ Euh, En français.
ֆրանսերեն կգարտանք Ouais, je vais vous lire en en français. français. Pourquoi cette agitation parmi les nations et ces préoccupations dépourvues de sens parmi les peuples? Les rois de la terre se soulèvent et les chefs se liguent ensemble contre l'Éternel et contre celui qui l'a désigné par onction. Arrachons leurs liens, jetons leurs chaînes loin de nous. Celui qui siège dans le ciel rit. Le Seigneur se moque d'eux, puis il leur parle dans sa colère, il les épouvante dans sa fureur. C'est moi qui ai établi mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je veux proclamer le décret de l'Éternel. Il m'a dit, tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui. Demande-le-moi et je te donnerai les nations en héritage, les extrémités de la terre en possession. Tu les briseras avec un sceptre de fer, tu les briseras comme le vase d'un potier. Et maintenant, roi, conduisez-vous avec sagesse. Juge de la terre, laissez-vous instruire. Servez l'Éternel avec crainte et réjouissez-vous tout en tremblant. Rendez hommage au Fils de peur qu'il ne s'irrite et que vous n'alliez à votre perte, car sa colère s'enflamme rapidement. Heureux tous ceux qui se confient en lui. Et quand on lit ce passage, en fait, on se rend compte d'une chose, Եվ կգարտանք այս հազվածները բամը կտեսնենք։ c'est qu'en réalité, l'hostilité contre Dieu a toujours existé. Կտեսնենք, որ Աստծո դեմ հագարակությունը միշտ գոյություն ունի։ Ունեցած է։ Ce n'est pas nouveau que des peuples s'opposent à Dieu, Նոր բամը չէ, որ ասկեր Աստծո դեմ ըլլան։ que des peuples refusent de croire en Dieu et à se soumettre à lui. Նոր բամը չէ, որ ասկեր Աստծո դեմ գբայկարին։ Et bien souvent parce que leur croyance et leurs valeurs étaient contraires à ce que Dieu enseignait. Ասած շատ ասկերուն սկզբունքները ինչ որ գավադային հագարակ էին Սուրբ Գիրքի Աստուծո։ Et donc dans les premiers versets de ce chapitre, on peut voir que les nations étrangères montrent une hostilité envers Dieu, mais cherchent carrément à le combattre. Եվ օդար ասկերը գտեսնենք, որ Աստուծո հագարակ են եւ գուզեն Աստուծո դեմ բայկարիլ։ Et on voit également qu'ils cherchent à combattre le roi que Dieu a consacré. Եվ գուզեն բայկարիլ այն թակավորը, որ Աստուծո կողմեն օզված է։ Et donc cela pose plusieurs questions. Եվ ասիկա մեզի շատ հարցեր գուտա։ La première, c'est qui sont les nations et qui sont les rois de la terre. Ով են այս ասկերը եւ ով են այս թակավորները։ Et en fait, si on lit par rapport au contexte de l'époque, on comprend que ce sont les pays qui sont ennemis d'Israël. Եվ եթե դեսնենք այն adեն վիճակը կդեսնենք, որ տշնամին էին Իսրայելի տշնամիներ։ Comme on sait, à l'époque, Israël avait plusieurs ennemis et était souvent en guerre contre chacun d'entre eux. Իսրայել այն adեն շատ տշնամի ուներ, շատ գրիվներ բادرազմեր գներ։ Mais aujourd'hui, on peut se poser la question qui représente ces nations-là. Բայց այսօր մեր վիճակի մեջ ով են այս ասկերը։ Et en fait, on pourrait dire que dans le contexte actuel, ce seraient les gens de ce monde. Այսօր մեր վիճակի մեջ գտնանք ասել, որ բոլոր այն մարդիկները, որ աշխարհի մեջ են, Ça peut être les gens qui refusent de croire en Dieu, այն մարդիկները, որ գմերժեն հավատալ Աստծո, les gens qui s'en prennent aux chrétiens, այն մարդիկները, որ գհալածեն հավատացյալները, certains même qui vont jusqu'à les persécuter physiquement. եւ գհալածեն գմերցնեն հավատացյալները։ Et on voit que ces personnes-là s'en prennent à Dieu, mais dans ce passage, il est dit qu'elles s'en prennent au roi qui est consacré à Dieu. Եվ ինչ որ գացասինք, այդ տշնամիները գհալածեն թակավորը, որ օծված է Աստծո կողմեն։ Et même si à l'époque où le psaume a été écrit, il pouvait s'agir sans doute du roi David, Եվ գնանք գսել, որ թակավոր Դավիդը որ հալածված էր, այն Սամոսը որ գարտացինք։ mais quand on le lit sous le regard actuel, on comprend que cela peut être interprété comme étant Jésus. Բայց եթե մեր աչքերով կգարտանք այս Սամոսը, գնանք գսել, որ Հիսուսի մասին գխոսի այս Սամոսը։ Et on voit quand dans le verset 7, il écrit « Tu es mon fils, je t'ai engendré aujourd'hui ». Եվ 7-րդ համարի մեջ գսել, որ
tunim vortis es aisor jesku hayritem. Et dans d'autres versions, il est écrit, c'est toi qui es mon fils, à partir d'aujourd'hui, c'est moi qui suis ton père. Ուրիշ դեսագի մեջ գսե որ ես քեզի ընդրեցի այսօր։ Et donc ça ne peut pas nous empêcher de nous faire penser à Jésus-Christ. Եվ անոր համար մենք միշտ կգնանք ասել որ Հիսուսի մասին գխոսի այս համարները։ Comme dans ce passage biblique où Jésus se fait baptiser. Եվ գիշենք եւ Հիսուս մգրդվեց։ Et lorsque l'Esprit de Dieu va descendre sur lui, on va entendre la voix de Dieu. Եվ ասոզոսայինը գլսենք։ Et il va lui dire, celui-ci est mon fils bien-aimé, je mets en lui toute ma joie. Ասի իմ սիրելի որդիսս է եւ բոլոր իմ ուրախությունը իրեն մեջ գտնեմ։ Et vous pouvez retrouver ce passage dans l'Évangile selon Matthieu, chapitre 3, verset 16. Եվ այս հազվազը գրնան գարտալ Մատթեոս 3:16 համարը։ Et donc, on peut se demander, mais pourquoi une telle hostilité envers Dieu et pourquoi une telle hostilité envers Jésus? Եվ գրնան կսել ինչու ասկերը անչափ հագարակ են Հիսուսի Աստծո ժողովրդին։ Et en fait, dans ce psaume, on entend le discours de ces nations au verset 3. Եվ երրորդ համար գգարտանք ինչ կսեն այն ասկերը։ Lorsqu'elles disent arrachons leurs liens, jetons leurs chaînes loin de nous. Գրնան գարտա երրորդ համարը։ Որ ինչպես կմտածեն այս ասկերը։ Et dans d'autres versions, il est écrit rompons les liens qu'ils nous imposent, disent-ils, rejetons leur domination. Ուրեմն ասկերը, հոդար ասկերը գուզեն որ Աստծո ժողովուրդը իրեն վրա բանտունի ասկեսություն չունենան։ Et donc on voit en fait que ces nations refusent la domination de Dieu. Ուրեմն ասկերը գմերժեն Աստծո թակավորությունը։ Elles refusent de se soumettre. Գմերժեն որ Աստված ընդունին։ Et donc on peut se demander, mais pourquoi refuser cette soumission? On peut comprendre que ces personnes-là refusent d'être sous une loi, peut-être qu'elles ne reconnaissent pas, mais pourquoi est-ce que ça les dérange autant à ce point-là en fait? Եվ գնանք հարցալ ինչու այս ասկերը գմերժեն Աստծո իրեն Աստծո թակավորությունը օրենքները ինչու գմերժեն։ Parce qu'on peut se dire que les personnes sont libres de croire ou de ne pas croire, mais de là à combattre, c'est que vraiment il y a quelque chose qui les dérange. Այո գնանք սա ամեն անց գրնա հավատալ կամ չէ, բայց ինչու անչափ հագարակ են, ինչու անչափ գբադերազմին։ Et c'est quelque chose que l'on voit également dans l'évangile selon Jean au chapitre 1. Եվ Հովհաննես ավետարանի մեջ գտեսնենք առաջին համարը։ Et dans le verset 10, on a ce passage qui dit « Celui qui est la parole était dans le monde, Dieu a fait le monde par lui, et pourtant le monde ne l'a pas reconnu. » Հովհաննես 1:10 գսե անոր խոսքեր աշխարհի մեջ էր եւ դերը ամեն ինչ իրեն մեջ գրավ բայց աշխարհը իրեն չընդունեց։ Et on a même cette métaphore où il présente Jésus comme la lumière. Եվ ուրիշ դեր գսե որ Հիսուսը լույսն է։ Une lumière qui brille dans les ténèbres. Եվ այն լույսը խավարի մեջ գլուսավոր է։ Et pourtant, les ténèbres ont refusé de recevoir cette lumière-là. Բայց խավարը այն լույսը չընդունեց։ Et justement, les ténèbres qui sont dans le cœur de ces gens-là Եվ այն խավարը որ այն մարդիկներու սիրտի մեջ է refusent de recevoir la lumière qui est Jésus. Եվ այն խավարը գմերժե այն լույսը որ Հիսուսի կողմեն գուկա։ Et c'est pour ça justement que tous ces gens-là rejettent Dieu de toute leur force. Եվ անոր համար ասկերը գմերժեն Աստված բոլոր ուժերով։ Et on voit toujours dans le psaume 2
dans les versets 10 à 12, on voit que Dieu s'adresse à ces nations-là. Եվ դա նորեն Սամոս 2-ի մեջ դաս եւ 12, որ Աստված շանս մը գցկե այն ասկերուն։ Et Dieu leur donne un avertissement. Բայց իրեն գսե ուշադիր եղեք։ Il leur donne une chance de se tourner vers lui. Եվ գսե ինձի եկեք, ինձի դարձեք։ Il donne une chance au peuple, à ces peuples-là de reconnaître qu'il est Dieu. Եվ գսե այս ասկերուն ընդունեցեք, որ ես Աստված եմ։ Et il leur demande de se soumettre à lui. Եվ գսե ինձի եկեք, ինձի հնազանդեցեք։ Et on se dit quand même que Dieu prend quand même le temps de s'adresser à ces gens-là. Բայց գտեսնենք, որ Աստված այս մարդիկները չի ցկեր։ Alors que ces gens-là se sont déclarés ouvertement comme étant ennemis de Dieu. Այս մարդիկները, որ գսենք մենք թշնամի ենք Աստուծո, Il pourrait s'en prendre à eux, mais il choisit quand même de les avertir. բայց Աստված իրենց չի ցկեր, նորեն գսե ուշադիր եղեք։ Il choisit quand même de leur laisser une chance. Եվ իրեն շանս մը գցկե։ Et on voit en fait que Dieu, malgré tout, toute l'hostilité, se soucie quand même de ces personnes-là. Եվ գտեսնենք, որ Աստված նույնիսկ այս մարդիկները հագարակ են հոգ կդանի դերը։ Alors qu'il pourrait tout aussi bien se détourner d'eux. Գտեսնենք, որ Աստված գնա ցկել եւ այս մարդիկները գսել ինչ ուրեք ինչ որ գուզեք։ J'aimerais vous lire un autre passage de la Bible. Ուրիշ Աստված մը պիտի գարցանք։ Et cette fois, il s'agit du psaume 87. Սամոս 87 Samos 87. Et en lisant ce psaume, on comprend pourquoi est-ce que Dieu se soucie du sort de ces personnes-là qui ont choisi de se détourner de lui. Գգարտանք այս Սամոսը գասկնանք ինչու դերը գհոկա այս մարդիկները որ գմերժեն իրեն։ Ինքը։ Je vais vous lire psaume 87. Ուրեմն ֆրանսերեն պիտի գարտանք այս Սամոսը։ La ville qu'il a fondée sur les montagnes saintes, la ville de Sion, l'Éternel l'aime plus que toutes les demeures de Jacob. On a dit sur toi des choses glorieuses, ville de Dieu. Je mentionne l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr, ainsi que l'Éthiopie. C'est là qu'ils sont nés. Mais de Sion, il est dit, tous y sont nés, et c'est le Très-Haut qui l'a fondé. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés. Ceux qui chantent et ceux qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Dans ce psaume, il est question de la ville de Sion. Այս Սամոսի մեջ գտեսնենք որ գխոսվի Սիոնի քաղաքի մասին։ Et en fait, Sion, c'était la montagne sur laquelle la cité de Jérusalem a été bâtie. Եվ այս Սիոն քաղաքը Երուսալեմ քաղաքը բացիր շինված էր։ Այս լերուն վրա շինված էր Երուսալեմը։ Et c'était également à Sion que se trouvait le temple. Եվ Սիոնի գոյություն ուներ Աստուծո դաջարը։ Et c'est aussi pour ça que la ville de Jérusalem est aussi appelée la cité de Sion. Անորամար գսեն որ Երուսալեմը Աստուծո քաղաքն է։ Et c'est également parce qu'il y a le temple qu'elle est appelée la cité de Dieu. Եվ ասնձի դաջարը գա գոչվի Աստուծո քաղաքը Սիոնը։ Et en fait, dans l'Ancien Testament, souvent Sion est utilisé pour symboliser la présence de Dieu. Եվ հին մեջ Սիոն կներկայացնե Աստուծո ներկայությունը։ Et en fait, ce que dit ce psaume, c'est que tous les peuples, tout le monde a besoin de la présence de Dieu. Եվ այս ինչ որ գսա այս Սամոսը գսե որ ամեն ժողովուրդ ամեն ասկ պետք ունի Աստուծո ներկայություն։ Et on voit en fait dans ce psaume que la personne qui l'a écrit va citer les noms de plusieurs pays différents. Եվ գտեսենք որ այս ինչ որ Սամոս գրած մարդը բիդի գսե շատ մը ասկերի անունը։ On a l'Égypte, Եգիպտոսը, Babylone, les Philistins, Փիլիստինները, Tyr, Tyr, l'Éthiopie.
Éthiopian. Et en fait, si on regarde dans l'histoire de l'Ancien Testament, tous ces peuples-là ont à un moment donné été des ennemis d'Israël. Եթե բացմության մեջ գնայինք, այս բոլոր ասկերը ադենմը տշնամի եղած են Աստուծո ժողովուրդուն։ On a l'Égypte qui a réduit les Juifs en esclavage. Եգիպտոսը որ քերիության մեջ տանեց Իսրայելի ժողովուրդը, On a Babylone qui a assiégé Jérusalem Բաբիլոնը որ Երուսալեմը կանտեց et qui a également déporté beaucoup de Juifs en Assyrie. եւ շատ աքսորված են Ասիրի կողմեն։ On a également les Philistins, Tyr, l'Éthiopie. Եվ այս ուրիշ ասկերը որ ասինք, Ces pays-là ont à un moment donné fait la guerre à Israël. եւ այս ասկերը ադենմը բացմության մեջ գեր Ils ont combattu. հագարեգեին Աստուծո ժողովրդին, բادرազմեցին։ Et pourtant, il est dit de ces peuples-là que leur véritable patrie, c'est à Sion. Բայց գսեմ որ այս բոլոր ասկերին քաղաքը Սիոնի մեջ կգտնվի։ Et ce que cela dit, c'est que même ces peuples-là qui ont été ennemis d'Israël, Եվ նույնիսկ այս ասկերը որ դստամին էին Իսրայելի ժողովրդին, tous ces peuples-là qui ont été ennemis de Dieu, եւ դստամի Աստուծո դստամին leur place est auprès de Dieu. իր պետք է Աստուծո վերադառնան։ Que ces peuples-là ont besoin de la présence de Dieu. Եվ այս ասկերը Աստուծո ներկայության պետքություն ունին։ Et en fait, cela montre que Dieu se soucie du sort de ces peuples-là. Եվ ասել է որ դերը հոգ կդանի այս ասկերու մասին։ Que Dieu ne s'intéresse pas que au peuple d'Israël, mais au monde entier. Աստված բոլոր աշխարհին հոգ կդանի, միայն Իսրայելի ժողովրդին չէ։ Et même aujourd'hui, de nos jours, c'est toujours vrai. Եվ նույն այսիգա այսօր նույնիսկ գոյություն ունի։ Dieu ne se soucie pas que des croyants, des chrétiens, Աստված միայն հոգևորներուն հոգ չի դանի, mais il se soucie également du sort de ceux qui ne croient pas en Dieu. բայց հոգ կդանի անոնց որ իրենց չեն հավատար։ Il se soucie du sort de ceux qui refusent et rejettent Dieu, Հոգ կդանի Աստված անոնք որ իրեն գմերջե։ parce que ce que Dieu souhaite au plus profond, c'est que tous ces gens-là soient sauvés. Ասած Աստուծո սիրտը ինչ է, սա է որ գուզե որ իրենց բրգվին։ Et c'est quelque chose que l'on voit dans la Bible, par exemple dans le livre d'Ézéchiel, Եվ ասիկա գտեսնենք Էզեքիել քիրքի մեջ chapitre 18, verset 23. 18-23 Dieu va dire la chose suivante. գրնակ գարտալ Էզեքիել 18-23 Էզեքիել Ézéchiel 18, 23. Էզեքիել 18-23 Pensez-vous que j'aime voir mourir les méchants? Je vous le déclare, moi le Seigneur Dieu, tout ce que je désire, c'est qu'ils changent de conduite et qu'ils vivent. Et donc Dieu souhaite que ces personnes justement se tournent vers lui. Et, oui. Et justement, il souhaite aussi que nous continuions à parler de Dieu. Գտեսնենք որ հոս Աստծո սիրտը որ գուզե որ ասմարտիկները իրեն վերադառնան եւ մենք մեր բարդագությունը ունենք։ Mais c'est vrai que c'est Էզեքիել 18-23 Mais c'est vrai que c'est difficile de parler de Dieu quand justement on a des réactions aussi hostiles. Եվ բայց պետք է ասենք որ դժվար է Աստծո մասին խոսիլ եւ անչափ հագարագություն կտեսնենք։ Et j'aimerais justement vous parler d'un passage qui illustre cela. C'est dans le livre des Actes, chapitre 4. Եվ դեռ պիտի գարտանք, բայց կտեսնենք այս դժվարության մասին Կորձ Արաքելոց 4 Notamment les versets 1 à 31. Մեգեն մինչև 31 Կորձ Արաքելոց 4 Մեգեն մինչև 31 բայց պիտի չգարտանք։ Je ne vais pas vous lire le passage parce qu'il est assez long, mais je vous invite à le regarder si vous avez le temps.
քիչ մը երկար է, անոր համար պիտի չգարտանք։ Mais pour vous situer dans le contexte, les disciples commencent à évangéliser, à parler de Jésus. Եվ գտեսնենք վիճակի համարներուն, որ աշակերտները գսկսին ավետարեն մասին գխոսին, գվգայեն։ Et notamment les apôtres Pierre et Jean qui commençaient à évangéliser dans le temple à Jérusalem. Եվ Պետրոս եւ Հովհաննես գսկսին կարոզել դաջարի մեջ, Երուսաղեմի մեջ։ Mais comme ça ne plaît pas aux autorités, ils se font traîner devant le tribunal. Բայց գիտենք, որ քահանաները անիկա չեն սիրել, չեն ընդունիր եւ գտադաբարդեն։ Parce que les prêtres et les maîtres de la loi n'acceptaient pas qu'on prêche la résurrection de Jésus. Ասեն քահանաները չեն ընդունիր, որ մարդիկ կարոզեն Հիսուսի հարության մասին։ Et donc, si au tout début je vous ai lu le psaume 2, Եվ եթե գարտացի Սամոս 2 առաջին անգամ, c'est justement parce que dans ce passage-là, les disciples vont prier Dieu. ասեն բիդի դեսնենք, որ աշակերտները բիդի աղոթեն Աստված, Et ils vont justement réciter le psaume 2. եւ աս բիդի հայտարարեն, բիդի ըսեն այս Սամոս 2-ն։ Et en fait, les disciples, au travers de cette prière, montrent qu'ils savaient déjà qu'ils allaient rencontrer de l'hostilité. Եվ աշակերտները արդեն գիտեին, որ հագարագործություն բիդի դեսնան, բիդի ապրին։ Ils savaient déjà, ils s'attendaient à ce que des gens cherchent à les combattre parce qu'ils annonçaient la parole de Dieu. Գիտեին, որ մարդիկ իրեն տեն բիդի բادرազմեին, վասնձի Աստուծո խոսքը գկարոզեին։ Et pourtant, ça ne les a pas arrêtés. Բայց ասիկա արկել չեղավ, որ խոսին։ Ça ne les a pas empêchés de témoigner. Վգայեցին նույնիսկ եթե տշնամիներ գային։ Et c'est vrai que ça peut nous parler à nous aujourd'hui. Եվ այս ինչ որ ապրեցին, մեզի գնա խոսիլ այսօր։ On peut se dire que c'est difficile de parler de Dieu. Այո, գիտենք, որ Աստուծո մասին խոսիլ դժվար բան է։ Et on peut avoir peur justement de dire qu'on est chrétien. Եվ գրնանք վախի մեջ լալ, ըսելով, որ մենք հավատացյալ ենք, մենք քրիստոնյա ենք։ Et en soi, c'est vrai que quoi qu'il arrive, vous aurez toujours des gens qui seront hostiles parce que vous êtes chrétien. Եվ ասիկա բան է, որ ճիշտ է, որ միշտ մարդիկ պիտի ցեզի հագարակ պիտի լան։ Que vous le disiez ou non, il y aura forcément des gens qui, dans leur esprit, seront hostiles envers vous parce que vous êtes chrétien. Այո, մարդիկ կան, որ պիտի ընդունին, բայց ուրիշ մարդիկ պիտի հագարակ պիտի լան ցեզի։ Et en soi, c'est un peu quelque chose qu'on est obligé d'accepter. Եվ ասիկա պետք է ընդունենք։ Ça ne sert à rien d'essayer de faire bonne figure. Որ մարդիկ մարդու հաջելի լանք, պետք է բանը չսենք, պետք է խոսենք։ Ça ne sert à rien de chercher à plaire aux gens. Ուրիշներուն հաջելի լանք, ասիկա բարապամն է։ Et j'ai envie de dire, si vous voulez plaire à ces gens, alors il vous faudrait renoncer à votre foi. Եթե այս մարդիկներուն հաջելի գուզենք լալ, պետք է մերժենք մեր հավատքը։ Donc, autant arrêter de chercher à plaire aux gens en cachant le fait qu'on est chrétien. Ուրեմն չփնրենք այս աշխարհին հաջելի լալ։ Բայելով մեր հավատքը։ De toute façon, on rencontrera forcément de l'hostilité. Լաչլա հագարագություն բիդի դեսնենք, բիդի ապրենք։ Et on voit notamment la manière dont les disciples ont témoigné de Dieu. Գտեսնենք ինչպես աշակերտները վկայեցին Աստուծո մասին։ Parce qu'on peut se dire, mais même si les gens peuvent être hostiles, on doit quand même essayer de parler de Dieu. Ասենց նույնիսկ եթե մարդիկներ հագարակ են, պետք է փորձենք մի խոսքով Աստուծո մասին վկայել։ Et en fait, dans le verset 20, il y a une parole que Pierre et Jean vont donner aux prêtres et aux maîtres de la loi. Եվ 20-րդ համարի մեջ աշակերտները բամը պիտի ասեն կանենուրուն։ Ils vont leur dire, quant à nous, nous ne pouvons pas renoncer à parler de ce que nous avons vu
et entendu. Բայց մենք չենք գրնալ ցկել ինչ որ դեսանք եւ ինչ որ լսեցինք։ Et en fait, ce que ça reflète, c'est qu'on ne peut pas empêcher les personnes d'être hostiles à la parole de Dieu. Մենք բամը չենք գրնալ ունել որ մարդիկ հագարակ են Աստուծո խոսքին, ասիկա բամը չենք գրնալ ունել։ Il n'y a pas de stratégie pour essayer de retourner les gens, pour essayer de leur faire accepter Dieu. Ստրատեգիա չկա որ բամը ունենք որ մարդիկ ընդունին Աստված։ Si on leur parle de ce qui est écrit dans la parole, dans la Bible, ces gens-là vont se braquer et vont refuser d'accepter. Եթե միայն Աստուծո խոսքին մասին գկարոզենք, ցույց կտանք մարդիկ պիտի մերժեն հագարակ պիտի լան։ Mais malgré tout cela, le mieux que l'on puisse faire, Բայց ամենալավ բանը որ գրնանք ունել, et surtout ce que l'on doit faire, ինչ որ պետք է ունենք, c'est donner notre propre témoignage. պետք է մեր անձնական վկայությունը պետք է տանք մարդուն։ Parler comme les disciples de ce que nous avons vu et entendu. Ինչպես աշակերտները ըրին, խոսել ինչ որ լսեցինք, ինչ որ տեսանք։ Parce que les gens peuvent dire que ce qui est écrit dans la Bible est faux, Վաստանցի մարդիկ գրնանսել որ ինչ որ գրված է, սխալ է, սուտ է, mais les gens ne peuvent pas affirmer que ce que nous avons vécu nous dans notre vie est faux. բայց ինչ որ մենք ապրեցանք մեր անձնական կյանքերու մեջ, մարդիկ բամը չեն գրնալսել։ Ils peuvent douter, ils peuvent ne pas croire ce qu'on leur dit, Գրնան գասկած ունենալ, չհավատալ ինչ որ գսենք, mais c'est difficile de dire à quelqu'un ton témoignage est faux, tu mens. բայց դժվար է մարդիկներու համար ասել որ քու վկայությունը սուտ է, սխալ է։ Donc parfois un témoignage peut avoir plus d'impact que de venir matraquer la parole de Dieu sur la tête des gens. Անորամար անձնական վկայությունը ավելի ուժեղ գլա մարդիկներու կյանքի մեջ։ Քան թե միշտ Սուրբ Գիրքը գսել։ Et pour conclure, j'aimerais dire un peu la chose suivante. Վերջացնելու համար գուզեմ բան ասել։ Dieu souhaite que tout le monde soit sauvé. Աստված գուզե որ ամեն մարդ ամեն անց բրգվի։ Et il ne force personne. Բայց մեկու ուժով չի ստիբեր։ Il laisse à chacun le choix de croire ou de ne pas croire. Ամեն մարդու ընդրությունը գցկե հավատալ կամ չհավատալ։ Il laisse à chacun le libre arbitre d'accepter Dieu ou au contraire de le rejeter. Եվ ամեն մարդ ազատ է ընդունել Աստված կամ իրեն մերժել։ Et de même, lorsque nous témoignons de la foi auprès du monde, Եվ երբ մենք գվգայենք աշխարհի մեջ մեր հավատքի մասին, on ne peut pas forcer la main aux gens. մարդիկները ինչպես ասիր, ստիպել չեն գրնալ։ Et on doit encore moins les combattre. Եվ իրեն հագարակ պետք է չլանք, չբادرազմենք իրենց դեմ։ On a juste à donner notre témoignage. Միայն պետք է մենք մեր անձնական վկայությունը տանք։ Si les gens veulent croire, tant mieux. Եթե գուզեն հավատալ, լավ բան է, Mais si les gens ne veulent pas croire, eh bien, tant pis. բայց եթե մարդիկ չեն հավատար, մեր բարդագությունը չէ այլևս։ Nous, au moins, on a fait notre part des choses, on a parlé de Dieu. Մենք մեր բաժինը ըրինք, վկայեցինք։ Donc, pour conclure, j'aimerais vraiment dire, n'ayez pas honte de dire autour de vous que vous êtes chrétien. Մի ամսնակ ասել չոր գոմերուն որ դու գհավատակ։ En disant que vous êtes chrétien, vous n'imposez pas votre foi aux gens. Եվ մենք ասիկ գսենք որ գհավատանք, ուրիշներուն չենք ստիպեր, որ ինքները հավատան։ Donc, si les gens refusent, c'est leur liberté et vous n'avez rien fait de mal en soi. Եվ մարդիկ ազատ են մերժել կամ ընդունել, ինչ որ գսեք։ Et au contraire, si les gens sont curieux et veulent en savoir plus, ben, c'est une occasion d'évangéliser. Եվ եթե մարդիկները քիչ բաց են հոգևոր բաներուն, գրնակ դուք իրենց ավելի խորուն գերտալ վգայել, խոսիլ։ Amen. Amen. Il y a deux choses aussi, c'est par notre comportement, nos actes qu'on peut montrer
notre foi et aussi on a ce devoir de prier aussi pour que les gens soient dans la soif. Je propose qu'on prie pour conclure. Arotenk. Seigneur, je te rends grâce encore une fois pour ta parole. Ayovdel kezipal kudam ku hoski tamar. Seigneur, il peut nous arriver parfois de douter. Ayo gırnan gaskas unenal. Il peut parfois nous arriver de penser que tu n'es pas là, Gırnan yerpemen gıskan gardzen vortun hosches, que tu ne parles pas. vortun ches hosir. Mais Seigneur, lorsque nous faisons l'effort justement de chercher dans ta parole, tu nous montres, Seigneur, que tu es là. Pasiep kezi gıpındırın ku hoskit meç, tun mezi gayetnıvis vortun hoses, nergayes. Que tu veux te laisser trouver par nous. Ev tun gıtsikez vor kezi kıtnenk. Et aussi que tu veux nous montrer la voie. Ev tun mezi jampan guzes tsurstal. Seigneur, fortifie-nous dans la foi, Ayovdel mezi zorat sur havatki meç. que nous puissions témoigner avec assurance Vorbesi garenan vgael. et que nous puissions être des modèles pour les gens qui nous voient, Evrişlerun orinak ıllank an vorgu desten mezi. que nous puissions refléter de tes attributs, Evu yep mezi gdesten kezik tor desnen. que nous puissions démontrer l'amour Evidens kuseret suistank. et que nous puissions également démontrer la justice Ev ku takavoruchunut ku iknuchunut suistank. et que nous puissions également démontrer la sainteté. Yep ku sırpuchunut suistank. Je te prie, Seigneur, que tu puisses nous donner aussi la sagesse. Ev mezi sagesse. Khrazuchunut das mezi. Je te prie dans le nom de Jésus-Christ. Ev Hisusi anunov garotem kezi. Saint-Esprit, guide-nous. Ev surpoki mezi jampan sutsur. Amen. Amen.